Lasnamäe reisis sinna alla, ma ei tea, kas on näha. Koos nende poistega. Vaade on neil kodust. Sõidu vahend. Auto. Seal on üks.
며칠 되고 ये रकम ले ले, तेरे नाम लिखे हुए ना मैं तो हमें पूजा बताता था तू कल परसों vaat siin on igasugu pikleid lahtiselt. Nii rõõmsed, et me saab sinna. On jah. Nii nii kui jätkub seda puupidja värski. Lähme päevasele matkale. Kolme päevast lähe. Ah jah, kolme päevast lähe. Jah. Selliste nägudega. Kas siit valla? Valgeid on meie kiid. On juba soosum, enne oli külm. Say hello. Emma andis meile sidrat. Kuidas tuju on? Suurepärane. Vahepeal on raske mäest üles. Jälle lihtsalt. Nüüd me jõuame vist ühe meie giididest oma õe juurde, kes abiellus mehega mäeotsas elava mehega. Ja me oleme neile külla. It's your farm? Of course, not exactly. We have got next to that. Okay. Next to that field. Because they are divided. There are 3-4 villagers. So this belongs to this house. Okay. Yes. Thank you.
nii hakkame ujuma minema ja kostüümid vahetame, kuna meil päevitsriided on kuskil Simlast saabumas kleitide vastu. Ja riietusruum on siis selline tühipassein neljahiste kohaga. Rupel kostüüm. Väga hea. Nii. Hakkame ujuma minema. Palun ole kena mine. Minema. Tere hommikust, Tatapani! Tere hommikust, Tatapani! Varsti hakkame minema matkale. Hommik on ilus. Hommik on ole, aga nüüd läks iluseks. Hommik on välgud lõid. Teine päev trekkingut. Tempel. Deobregi. Kohalik poemüüja kutsus meid enda juurde teed jooma. Kiid ütles, et me ei saa keelduda. Me väga suured teesõbrad ei ole siin päeva peale. Õhtuks on päris kopees sellest. Country on. How country? Estonia.
time.